Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abrão Saldanha, atualiza informasaun ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta kona-ba preparasaun komemora Loron Nasionál Juventude, 12 de novembru tinan ne'e. Segunda-feira semana ne'e, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abrão Saldanha, hato'o kona-ba preparasaun komemorasaun Loron Nasionál Juventude, 12 de novembru tinan ne'e, ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Hafoin enkontru, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abrão Saldanha hateten, selebrasaun Loron Nasionál Juventude nivel nasionál sei hala'o iha Dili. Selebrasaun hanesan mós hala'o iha postu administrativa sira. Atividade barak realiza hodi selebra aniversáriu 12 de novembru. Informa kona-ba selebrasaun Loron Nasionál Juventude ne'e timoroan halo postu administrativu Timor laran tomak. Iha nivel munisípiu, iha nivel nasionál, iha atividade ida hahú kedas dia 27 de outubro, dia 28 de outubro, loron saudozu Marcelo, saudozu Sebastião Gomes nia loron, depois mai to'o iha, atu ba 12 de novembru, iha dia 9 de novembru, atividade sosiokulturál, esportivu ne'ebé mak ita halo atu komemora loron ne'e, inklui semináriu, kompetisoens, pinturas, diskursus públikus, atividade desportu hanesan motor, motosiklizmu, ne'e ita halo programa sira-ne'e mak ita aprezenta ba Exelénsia Prezidente Repúblika, no informa mós tema ba selebrasaun ida-ne'e nian maka ho espíritu kaer metin ba valór sira juventude rezisténsia nian, hamutuk ita kontinua konstrui nasaun ho esperansa ba futuru. Ida-ne'e mak ohin ami informa ba Exelénsia Prezidente Repúblika, ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika nia disponibilidade atu dirije hela mensajen ba joven Timor laran tomak. Orsamentu ba komemorasaun 12 de novembru ne'e hamutuk dolar amerikanu 40.000 resin. Reportajen Selfia Nakat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.